Isabukuru ni ikintu gikorwa ku kiringo cacu, uko umuntu aba abayeho, uko aba yifashe, ibyo ni ikindi. Rero uti isabukuru igira kane, nta banywanyi ba CNL baba bakubagurwa, kugira ngo babajije icyo uzi. Gukubagwa barakubagurwa, kandi mu rugendo turimwo no mu gihugu kimeze nk'uko kiri, ibyo ntawovuga ngo ntibisanzwe, mugabo biriho, turabibamwo, ariko ntitworeka kubandanya urugendo ngo kubera hariho ukubagurwa, canke ngo tureke iryo sabukuru kubera ngo ukubagurwa, kuko isabukuru riduha akaryo keza ko guhura, tukibukanya intumbero twishinze, twihaye, tukanasuzuma ibyo tumaze kurangura, tukanagira icyo dupfunditse ku migambi y'akazoza. Ibyo rero ntitwabibuzwa nuko hoba hariho ikubagurwa aha canke hariya, canke ikindi coba kitohimbara umwe canke uyundi canke twese, ariko nirwo rugendo turimwo. Ni urugendo uhura n'ibibazo bitandukanye, ibisanzwe. Rero isabukuru tubiza kubikora kuko ni ngombwa nyine.